Seintiau Newydd yn symud Llansawel o'r naill ochr o'r cae i'r llall. Marshall. Cyfle i gael y croesiad i fewn. Dyma Brobl llwyddo gael y croesiad at y postyn gosod. Mae Brad Young yna. Mi oedd angen yr arbediad. Arbediad da gan Rhys Wilson i nadu Brad Young rhag roed yr ymwelwyr ar y blaen o fewn y 4 munud agoriadol. Marriott. Fel i reid prawf ar gapten Llansawel Alex Gammond. Brock. Pas ddall at Bowen, ond mi weithio ddiwant os o ddim cam sefyll y fan hyn. Yma Jasper Payne. Payne ar ediad, mae Bowen ochr chwith o Cwr Cosby. Payne ar ergyd i'r rhwyd ochr. Luke Bowen, ond mi oedd o'n sgwar, mae o'n rhwystredig. Ond cyfle gorau'r gêm i'r naill dim ar llall yn disgyn i Jasper Payne. Danny Davies. Chislovich, o mi oedd o dan bwys ar y fanta. Tom Walters. Mae Payne yn y canol. Walters! O, mae bachu! Llansawel! 2 munud a hanner i mewn i'r ail hanner. A mae Tom Walters wedi roed y tîm cartra ar y blaen. Mae yna sioc ar y cardiau fan hyn. Young ar frys i gymryd y tafliad. Dyma Danny Williams. Yn ôl at Jordan Marshall. Heibio i'r amddiffynwr George. Marshall ar croesiad y peniad gan Chris Evans ac allan gan Ace cyn belled ac nath i gol gan Ben Clark. Ben Clark ar y foli. Y peniad gan Chris Evans. Di am di wneud llawer o'i le heno y cefnwr, ond oedd y peniad yna. A mi oedd hi ar blat i Ben Clark. Mae'r deiliaid yn ôl yn gyfartal. Sgoriwr gol y Seintiau Ben Clark. Dyma Adrian Chislovich, lle ag amser i fesur y croesiad. Jordan Williams i fewn amdani hi. Cliriad ddim yn argyhoeddi. Chislovich, a mi oedd Brobl yna, ac McManus oedd yna ar y postyn pella. A Declan McManus, diolch yn methu'r heina. 5 munud ar 20 o'r ail hanner wedi chwarae. A mae'r Seintiau ar y blaen. Adrian Chislovich. Mae yna 3-4 yn y canol yn disgwyl am y croesiad. Mewn y dawi am McManus. Declan McManus o bawb yn mynd o dani hi. Danny Davies. Erwa le gan Jordan Williams ar yr yslys bella rwan ta. Felly o greu cyfle i fynd am yr ergyd ar ei droed chwith. Dyna mon i wneud! A mi oedd Ryan Brobl yna. Camgymeriad gan y capten Alex Gammond. A tydi Ryan Brobl ddim yn methu cyfleoedd fel yna. Mae drosodd bellach siawns. Chislovich. Heibio i bet i fewn at McManus. Dawnsio heibio un neu ddau. Ac Brobl. Wel, bron iawn, union fel y cyfle lle ddwyddodd o'i sgorio. A Ryan Brobl, mi dyna ddilygad oddi ar y bel ar y funud ola. Brobl! O, arbediad o'r safon ucha gan Rhys Wilson. O, mi oedd hwnna yn mynd i'r gornel ucha am arbediad gan y golwr. Chislovich. Ffigiad hyfryd gan Redmond. Marshall at Young. Yn ôl at Danny Redmond. Marshall chwipio'r bel i mewn. McManus, mae'n bedair. Declan McManus. O ongl lem. A mwy o halen yn y briw i'r tîm cartra. Llai na 2 funud o'r 90 yn weddill. Llansawel 1. Seintiau Newydd 4. Marshall. Mae'r hwyr a hyn yn y gêm. Mae'r Seintiau ar frys i gael y bumed. Brad Young. Ceisio cael lle am yr ergyd a'r gwiriad. O'n greulon. Heibio i Wilson. A ni'na yn yr amser sydd yn cael ei ychwanegu ar derfyn y 90. Brad Young. Mi gymodd i wiriad. A mae'n bumed i'r ymwelwyr. Llansawel 1, Seintiau Newydd 5. Fair play to Briton Ferry. I mean, they set up really well. Tight pitch, in terms of quality of the surface, it is what it is. They've done all right with it. It's that time of year, isn't it? So it's what we expected. Good manager, good coaching staff.
good, honest lads. So yeah, as you say, it was a difficult one, especially going 1-0 down as well. Really proud, and that's what the message was before the game. We just wanted to come off the pitch tonight, feeling proud of what we've done. And I think we can say, we are. I know it's got a little bit messy at the end. That can happen against something like TNS, and there we go. How much is that run in the back of your mind when you're playing, that you have sort of 22 games unbeaten or whatever? We don't even think about it. We just go out there and try and win every single game we play. And then into the semi-final, any preference who you want? No, we'll play anyone, and it'll be a tough game either way, and hopefully we can come out on top on that.